Punt. Peint. Paent. Pwys. Oes gennych chi bys? Oes. Faint da chi eisio? Pwys os gwelwch yn dda. Dyma chi pwys o bys. Peint os gwelwch yn dda. Da chi'n gwerthu paent? Ydan. Ga i baent piws, plîs? A chroeso. Chwe phent os gwelwch yn dda. Ga i saith peint o Guinness os gwelwch yn dda. Cewch 4 punt ar ddeg os gwelwch yn dda.